Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, yu easya kana ethĩwa nĩwe na President William Ruto makethĩwa ĩlevenĩ kũsindanĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027, amanye kana ndesa ũmũsinda ũndũ wasindie Raila Odinga. Aineenea kĩsionĩ kya Kĩmana, kauntinĩ ya Kajiado, Kalonzo nĩwasya kana Ruto ethĩĩtwe aing'ea kula sya Raila, na nĩwaĩlĩte ũmanya kana ndesa ũng'ea syake nũndũ kĩla kĩsese kya ũkũnĩa kula akethĩwa ekĩte amũika ma Gen Z ala makamũtetheesya kũsunga kula syamina kũkũnwa. Vaa aithingĩlĩĩla kana akamwenũkya Ruto tene tene. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Ati anasema anaunganisha Wakenya. Wakenya ndio wameunganika kusema aende nyumbani. Wangapi wanasema aende nyumbani? Mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana ungu wa mwei ũmwe nĩmeũtangaasa ngwatanĩo ĩmwe nene ya kĩũteti, na ĩla ũkũweta ta ĩkamwĩnũkya President William Ruto ũsakũaninĩ wa 2027, vaa aivũthĩĩsya ũneeni wa amwe ma atongoi ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza ala methĩĩtwe maiweta kana makaĩkĩĩthya Ruto ndasindwa. Vala yu mũtongoi ũũ wasya kana Ruto ndakethĩwa atonya kũya kula syake nũndũ akethĩwa aitetheew'a nĩ mũika wa Gen Z kũisunga. Nataka mjue, tuko na nia kujiunga, kujiunga kabisa. Wale ambao wengine hamuwaoni hapa, baada ya mwaka, mwezi mmoja, mtasikia matangazo yetu, matangazo. Tutaungana timu moja ya kupeleka Ruto nyumbani round one. Hatutaki atarudie mara ya pili hapo. Wangapi wa tayari kumpeleka nyumbani round moja? Na anasema kuna watu huko wanaitwa kina Sudi, sijui Kamket, sijui nani, wanasema hata kama akishindwa watahakikisha ati hajashindwa. Kwanza mjue kama ni mimi na yeye, mimi sio Raila amezoea kuangusha. Amezoea kuibia Raila, mimi sio Raila. Si namna hiyo? Mimi itaingia huko na ma-Gen Z. Kila kituo kitasimamiwa, kitasimamiwa na ma-Gen Z. Returning officer, kila kituo, agents watakuwa vijana ma-Gen Z. Hata kabla ya kuiba utakuwa umeenda nyumbani. Kama vile tuko na Kalonzo, tuko na Kalonzo katika Wiper, tuko na mtu anaitwa Marwa DAP-K kama presidential candidate, na sisi katika Jubilee presidential candidate wetu ni Matiang'i, yule Fred Matiang'i. Aineenea kĩsionĩ kya Kĩmana, kauntinĩ ya Kajiado, ĩtina wa kũvika ũthaithinĩ kanisanĩ wa AIC Isinet Loitoktok, Kalonzo nĩwaweta kana malika ũtongoinĩ mwaka wa 2027 makavetanga walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA na kũtũnga ũla wa NHIF, o vamwe na kũvetanga mũvango mweũ wa kũũngamĩa kĩsomo kya ĩũlũ wenda New Funding Model, na kũtũnga walany'o ũla wĩthĩĩtwe vo wa HELB. Ndeto syake ikwatwa mbau nĩ mũtongoi wa DAP Kenya, Eugene Wamalwa, na mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee, Jeremiah Kioni. Idara ya afya inaitwa SHA na SHI. SHA na SHI tunasema haraka iwezekanavyo waachilie hiyo kitu, warudi kwa NHIF. Tunataka hii HELB, hii maneno ya Higher Education Loans Board irudishwe, watoto wasome university. Tunataka kutupilia mbali SHA na SHI. Muliona mimi nimejitokeza, hata ningekuwa former vice president, lakini nikasema itaenda kwa mahakama. Mimi ni wakili, kwa hivyo nitatumia hiyo nafasi ya uwakili kusema hata uwanja wetu wa Jomo Kenyatta hautanyakuliwa na Wahindi. Si tuliwafukuza? Si tuliwafukuza? Mpaka Ruto akafanya cancellation. Kwanza jamaa ako na uoga wa ajabu. Mwamerikani akisema hii kitu ameshikwa huyu, Ruto huyo kwanza ana cancel. Serikali mpya inakuja ambayo itabadilisha sera mbovu ya SHA, turudi NHIF, ifanye kazi sawasawa kwa wananchi wetu. Itoe mambo ya hii new education ya university funding, turudishe ile ya zamani, tulete usawa kwa watoto wetu. So haya ndio baadhi ya mambo tunasema inawezekana. Tulikuwa na kitu inaitwa Linda Mama, sasa nasikia inaitwa Linda Ng'ombe. Kavindanĩ kau Kalonzo nĩumanĩe syĩko sya ũtekani nyara vala amũika ala meũkosoa silikalĩ methĩĩtwe maiya na amwe moo kwĩthĩwa me oae, vala Kalonzo waweta kana nĩmaendee kwosany'a ũkũsĩ wa kwĩana kũsikata silikalĩ ĩno kotinĩ mũnene wa ICC. Bado tutaenda kwa mahakama tuseme tunataka watoto wetu ambao wamenyakuliwa kinyume ya sheria watolewe wakiwa hai ama wakiwa wamekufa, ndio tujue vile ya kufanya. Tunawapeleka hata kwa mahakama ya ya ICC na tunakusanya ushahidi wa kutosha. Hatuwezi kukubali Kenya iharibike. Hatuwezi. Gen Z. Si wewe ndio Gen Z? Muangalie hawa watu wa IEBC. You look at the commissioners, we can rely on your vetting more than the vetting that can be done by any panel. Nyinyi ndio tunawategemea mfanye vetting. Mkiona wanaleta ile maneno, mfanye ile kitu yenyu. Muifanye na uifanye kwa haraka. And that's not enough. Even when we have the commission in office, mkiona wanaregea regea, mnafanya ile kitu yenyu mara moja. Joseph Kithangi, ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV.